Hello guys, phaidi tini haino hai tei kaisa chwng mwnwi kothok kok khwnalai nalaiyano. Mwnwi kothok dang nang ya saimiya norokni bagwi tobang mwnwi kothok hwnwi tubui phaikha. Mwnwi kothokni kok omo hai, ha sakao saborok bisi walai laikuk. Bujikha da? Borokni bisingo bo borokrok, bo bahai borokrok bisi walai laikuk. A kokno se ang norokno muitu manwi sana muchungkha. Ahai se kok khai. Ha sakao jotoni walainairok, walai kuknairok saborok norok sai man. Tinini kok bokhorok abo walai kuknairokni kok. Norok hinlai tongkha na rang manthai manya rijakya rokni bisi walaio hwnwi. Wngya khe norok hinwi tongkha na, ha sani ha maya rok se bisi walai laio hwnwi. Party khainai rok se bisi walai laio, dormo khainai rok se bisi walai laio hinwi norok hinwi tongkha na kok khai. Ahaiya, abo haiya, abo hai borok walaiya. Bobo hai borok rok bisi walai laikuk norok sai de man, norok sai manya na. Ang khai sai man ta. Norok bo sai man na, norok ani slai phano teibo kwbang sai bo man na hai se kok khai. To phano ani je sai manmani mote wngkha omo hai, ha sakao jotoni slai walai kuknairok hwnkhe saborok bisi walai kuk sai man. Chwla bai bwrwi hamjagwi tongnairok bisi walai laikugo kok khai ahai se takhorok bukhorok. Bujikha da? Bobo hai borok bisi walai kuk ba, rajniti khainairok phano se walai manya, dormo khainairok phano se walai manya, rang rithai manthairok phano se walai lai manya, ha sanai nokha sanairok phano se walai lai manya kok khai ahai se. Jotono walai laikuknairok khai chwla bai bwrwi hamjaklai tongnairok se bisi walai kuk laio, borok se bisi walai lai sugwi mano ahai se kok khai. Tamo khe borok walai lai sai de man. Borok bisi wabo walai laio, borok bisi habo hamjak laio, borok bisi kebo kwtha laio. Abo tangwi walai hwnkhe bwrwi sikla khoroksa tai chwla sikla khoroksano hamjak tongkha hwnkha khai, borok hamjaklai tongkha hwnkhe bo tai kubuni bwrwi bai kok sarina muchungya ta. Abo hai ta. Bini mare bai phansi kok sarina muchungya, bini hamjakma chwlano, o je bwrwi sikli. Bini mare bai phan kok sana muchungya. Bo bai kok sakha ani mare no da hamjagwi, bo bai je wng thano, ano khibi da rino ahai ta. Aboni bagwi kok sarina muchungya. O chwla sikla ba haino, abo haino bini hamjakmani bwrwi sikla no bini yar bai phano, kubuni chwla sikla rok bai phano kok sarina muchungya. Aswk jat, tamungwi ang ano hamjakya, bono da hamjagwi thangno ahai ta. Abo hai khe borok walai kugo. Ga borok bisi wabo walai laio, borok bisi habo hamlaio, habo hamjak laio ahai se. Chwla bai bwrwi hamjagwi tongnai rokno jotoni walai kugo kok khai ahai se. Borok hai walai manai ha saka kwrwi. Tamungwi hindi borok abo kebono kebo bisa chaya ta, kebono kebo poito thangya. Abo hai, aboni bagwi borok walai kuk laio. Hamjak lainai rokno jotono abo walaio. Bubo bulaio. Kabo kak laio. Tei habo hamjak laio, kebo kwtha laio, ahai se kok khai. Hamjak lai tongnai rok hai ha sakao walai lai kugwi manai kebo kwrwi. Ang nukya khu. Ahai se kok khai takhorok bukhorok. Norok nai nai di, bobo hai borok rok bisi walai lai kuk hwnwi norok amjogwi chanaiwi toitho khlai jasai khlai phan nai di. Norok nugano. Hamjak lai tongnai rokno jotoni walai kugo ha sakao walainai rok le. Borok hai tei kebo walai kwrak walai manai kwrwi. Tamungwi hindi borok abo kaisa ui risi ahai ta, risi ni bagwi bo wngkha, hwnkhe borok abo tamo hinsinai arono kaklaio, arono kwthalaio, arono walai laio, arono hamlaio, atwi wnglai tongo. Aboni bagwi ha sakani walai kuk manai rok hwnkhe hamjaklai tongnai rok se jotoni walai kuknai rok. Walai kuknai rok khe borok se. Chwla sikla bai bwrwi sikla hamjak tongnai rok se jotoni walai lai kugo. Borokno bade tei koibo kebo walai lai manai kwrwi. Norok saide man manya ang saimanya. Aboni bagwi ha sakao jotoni slai walai kuknai rok khe hamjaknai rok se. Hamjagwi tongnai rok se, chwla bai bwrwi hamjagwi tongnai rok se jotoni walai lai kugo. Abo se. Hwnkhe tinini walainai rokni kokno ang norokno saka, hwnkhe norok nai nai di, aswk twi nwng situng, ang norokno kubuni kokbo sabono norok naiwi tongdi, naising tongdi, jotono norokni bagwi ang mwnwi kothok kok rok tubui tongo, hambai.